Ya Sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Al imanu nisfani." Iman itu ada dua bahagi. Fa nisfu fi sabri wa nisfu fi syukri. Satu bahagi di dalam sifat sabar dan satu bahagiannya di dalam sifat syukur. Nah, jadi urang nang sabar atau sifat sabar itu adalah sebagian dari iman. Dan urang nang katuju bersyukur atau asyukru minal iman. Urang nang katuju bersyukur atau sifat syukur itu adalah sebagian dari iman. Jadi, samuaan tu disuruh sabar. Sabar tu kadada batasnya. Mulai dari nang halus sampai nang anum, nang awam, nang khawas, sampai khawasul khawas masih disuruh sabar. Masih lagi disuruh sabar. Kira kita kalau sudah khawasul khawas, kadada lagi nang ngaran sabar, pacah sudah, kada, masih disuruh sabar. Buktinya ada lagi perintahnya. Nah, cuma bedanya sabar urang awam dua sabar urang khawas tu lain. Sabar urang miskin dua sabar urang sugih lain. Sabar urang miskin adalah manahan diri daripada mahual perbuatan Allah nang inya sudah tohok bausaha pontang-panting tapi kada kulihan, lalu inya sabar. Nah, tu ngarannya sabar urang nang miskin. Artinya dunia itu dikejar kada pasti harus dapat. Jadi sabar ai. Nah, kaitu. Kurang lebih maunjun aja jua. Datang mencari pilawa jurang rami sana, kada mesti jua. Baya datang hancur lumut, kada kulihan ja lagi. Kada kawa lagi dikaitakan, kada, nah, lain ai. Nah, sabar sudah, cuma bausaha sudah. Nah, bulik-buliknya kada sabar, ya patahnya tantaran. Nah, janya. Sabar tu. Sabar urang sugih lain pulang. Sabarnya urang sugih adalah ketika inya dapat kelapangan, inya kawa menahan dirinya daripada berbuat maksiat. Nah, tu sabar urang sugih. Artinya inya amunnya handak rami kawa. Inya lamunnya handak ke diskotik kawa. Tapi inya sabar, inya tahan dirinya daripada perbuatan maksiat, ini adalah sabarnya urang sugih. Nah, jadi sampai urang sugih itu suruh sabar jua, kada kita aja. Kada urang miskin ja, kada, semua kalangan tu disuruh sabar. Sabarnya kananakan, uma janda handaknya aja ganal. Kan? Cuma inya manahani, coba kan nya kada sabar, begegilaan kada kawa ganal ikam. Sabar itu ngarannya. Sabarnya bujangan, uma handaknya unda kawin jar. Nah, sabar inya bawanya puasa. Sabar inya dibawanya baaktivitas, bakunyung kah, baapa kah. Supaya jangan lagi teingat handak kawin. Nah, nang kaya itu. Itu sabar. Jadi setiap urang tu ada makam sabar, ada. Nah, sampai urang khawasul khawas pun disuruh sabar. Sabarnya nangapa? Sabar daripada menjaga hati daripada sesuatu nang selain daripada Allah. Itu sabar urang khawasul khawas. Nah, jadi setiap kalangan tu disuruh sabar. Nah, cuma sabar nang zahir, nang talihat, kita lihat itu sabarnya buhan binian. Itu sabar banar inya, luar biasa bebinian nih. Syukur pun sama. Syukurnya urang awam dua urang khawas lain. Syukurnya urang awam bilanya dapat duit syukur, bilanya kada dapat duit kada ingat basyukur. Atau tabalik, bilanya dapat duit kada ingat basyukur, bilanya kada dapat duit hanyar ingat handak basyukur. Ini adalah syukur-syukurnya urang awam. Nah, syukur urang awam ngarannya. Syukurnya urang khawas pang, syukurnya urang khawas, inya kawa malihat di antara sekian banyak bala, di situ ada nikmat, lalu inya kawa basyukur. Nah, itu ngarannya syukurnya urang nang sudah khawas. Setiap sesuatu tu bisi tingkatan. Setiap urang tu bisi tingkatan, tapi tingkatan urang tu hanya urang tu aja tahu dan Allah Ta'ala nang tahu, rahasia inya dan Allah nang tahu. Mun disambat di muntung, bisa aja sekadar pengakuan, "Aku ni sabar banar ikam," ujar. Bisa aja pengakuan. Tapi nang tahu makam seseorang tu hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dapat bala tu kawa aja bersyukur. Dua laki bini bejalanan, nang laki kada bungas. Kada bungas lalu pang. Kayapa, muha benjot-benjot muhanya. Ada munnya muha rata aspal pulang. Muha kita ni benjot-benjot kalo. Nang bini bungas putih meneng. Bah, meneng kayapa meneng. Mencelang jar bahasa kita. Tulak ke pengajian, mengaji kisah sabar dan syukur. Jadi mbah bulik besepedaan bedua laki bini, nang bini babuat diancak di belakang. Ujar nang bini, "Abahnya, kita ni abahnya ai syukur alhamdulillah kawa maamalakan jar guru tadi." "Kenapa umanya?" jar. "Pian abahnya ai, bersyukur banar pian ni dapatakan ulun. Ulun ni bungas, ulun ni rajin, taat dua pian. Cuma abahnya ai, ulun terdapat pian ni sabar ai," jar. Nah. Jadi abahnya ai kita ni taamalakan sabar dan syukur. Nah. Jadi jangan suuzon kita, jangan sarik kita bisi kawan nang kada bungas, bininya bungas banar. Tu berarti urang tu maamalakan sabar dan syukur. Nang laki maamalakan syukur, nang bini maamalakan sabar. Nah, itu. Amunnya laki bungas, bini bungas, wajar aja. Wajar aja, sekupu aja. Bisa aja kada taamalakan tu sabar syukur. Nah, kaitu. Sabar tu luar biasa. Sabar aja jua. Di antara sifat sabar, kawa manarima. Nah, manarima. Ngalih kita wahini mencari urang nang kawa manarima. Kira-kira lamunnya dipuji urang, "Uma ikam bungasnya ikam ni lah, paibadahnya ikam ni lah," kira-kira kawa manarima? Bah, tarima banar. Sampai berterima kasih, terima kasih, terima kasih. Nah, duit semiliar aja. Kira-kira kawa. Tapi ketika kita sudah sambati urang, "Bungulnya ikam, tambuknya ikam nih, mati majlisku ikam nih," jar, wah aja behirian. Kira-kira kada kawa menerima. Nah, justru dengan sifat kawa menerima itu adalah sabar nang tingkat tinggi. Menerima. Menerima. Diberi harta sekian, menerima. Diberi pulang harta nang banyak, menerima jua. Artinya apa? Memang cocok ya Allah ulun pian beri si ini. Mungkin inilah nang baik sagan ulun. Nah, menerima tu ngarannya. Jadi jangan risau jua masalah harta, hati-hati pian. Jadi ada dahulu kisah, kisah urang. Urang ini apa yo? Gawian urang ini sugih. Nah, sugih. Sugih luar biasa, harta kada betakar, bahkan minum cangkir inya tu terbuat dari amas. Makan, makannya itu terbuat dari amas piringnya. Wahini kada piringnya, amasnya dimakan. Ya kalo wahini lihati nang es krim, es krim apa tuh? Ada emas-emasnya itu. Arau behera amas bujur. Kan. Saking sugihnya lalu baucap pas ketika sakaratul maut inya baucap, "Wahai anak-anakku, aku bawasiat dua ikam berataan, siapa nang hakon mengawani aku di dalam kuburanku, di dalam petiku selama 40 hari, maka bubuhan ikam nanti nang kawa mengawani aku, kuberi hartaku separuh." Wasiat. Kalau warisan kan sesudah meninggal, nih wasiat. Pas sakaratul maut, anaknya kadada nang hakonnya. Kadada nang hakonnya anaknya. Han, pian, bilanya sudah jadi mayat, anak dan istri pun tak sudi lagi bersama. Ah, napa gunanya? Bila sudah jadi mayat, anak, bini gin kada sudi lagi. Malah jar bininya, "Kubur, kubur, kubur. Lakasi, atar." Kaya itu. Adalah kira-kira bini nang hakun tajun ka kubur betahan? Nya ada, nah ada belaki pulangnya. Nah, itu jua lakian jar han jua. Nah, jadi kan sugih-sugihnya. Lalu si anaknya ini kada menerima, disebarlah berita. Siapa nang hakon mengawani abahnya urang nang paling sugih harta kada betakar ini akan diberi harta warisan, harta wasiat tadi saparu daripada kekayaannya. Oh, bah disebar berita ada urang nang miskin, kada bisi harta, mencari makan ngalih, gawiannya menungkih kayu. Nah, jadi gawiannya menungkih kayu aja ke hutan, jualnya bilanya kawa tajual kawa makan, bilanya kada kawa tajual ya sudah kada kawa makan. Bah dihakuninya, matilah orang tuanya tadi, dikubur. Bah dikubur, mengawani di dalam kubur. Dalam kuburnya ini rupanya beruangan gitu nah, betabala beruangan. Jadi mengawani dalam kubur, pas malam pertama datang malaikat. Bergetar hatinya karena apa? Melihat makhluk nang kada pernah dilihat oleh orang itu. Malaikat tuh kada menakuni si mati, kada, menakuni nang hidup. Bapa ikam sini? Bapa ikam di sini? Ujar urang tadi maangsul, ulun di sini menunggui si mayat selama 40 hari dan ulun dijanjikan dapat harta kena sesudah 40 hari separuh dari harta urang nang mati ini. Bah sudah itu takunannya apa? Ikam bisian apa gerang harta? Jadi malaikat ni kada menakun nang mati, menakun nang hidup, ikam bisi apa harta? Ulun bisi kapak. Oh iya kah? Bah sudah nang kaitu hilang malakalnya. Malaikatnya hilang nang tukang tanya. Isuk datang pulang malaikatnya. Limbah datang bukan menakuni si mati, yang ditakuninya nang hidup. Ikam bisi kapak berapa buting? Ulun bisi kapak sebutingannya. Nya pian handak minta kada kawa. Ih, bejauh pulang malaikatnya hilang. Datang pulang nang ketiga hari datang. Ikam begawi apa dengan kapak itu? Mbah itu dijawabnya pulang, gawian ulun menungkih kayu. Limbah itu keluar pulang malaikatnya hilang, datang pulang malaikatnya isuk. Nah, berapa hari dah? 5 hari. Jadi menakuni pulang, kayu siapa nang ikam tungkih dua kapak itu? Ujar inya maangsul, ulun menungkih kayu nang di hutan nang diketahui kadada kepemilikannya. Bejauh pulang malaikatnya. Sampai datang pulang malaikat itu betakon, kapak aja. Haur kapak aja takunakan. Pernahkah ikam menungkih kapak itu ke wadah urang? Kada suah. Tulak pulang malaikatnya, datang pulang, kapak pulang nang ditakuni. Sampailah kapak itu ditakuni sampai ke hari 39 hari, stres nang menjagai kubur. Nah, bebicik kepala tiap hari ini kapak. Hari isuk harus siap-siap menjawab, nah, jawaban kapak. Apa jawabannya? Nyata dah kapak. 39 hari kada tahan, keluar. Urang sudah tunggu-tungguan di luar menunggui seharianan. Kenapa? 40 hari nah si Anang Jagau ini dikubur, macam dapat duit, kita pasti dapat jua bebagi kena. Ih, mbah keluar tekajut urang. Ah, bungulnya nyawa keluar. Belum 40 hari. 39 hari. Kenapa harta nyawa tinggalakan? Nyawa kada dapat harta. Unda kada handak lagi harta. Unda sebuting kapak ja uyuh, mau urus kaya apa handak banyak bisi harta. Sebuting kapak ja sampai 40 hari takuni. Kaya apa handak mengurus banyak harta? Justru ini melajari kita apa? Ini melajari kita dalam hal keadaan apapun yang sudah dilanjurkan oleh Allah, beduit atau kada, pandai-pandailah bersyukur. Belajar kita kisah kapak tadi. Iih. Nya kita ni banyak bisi, galang jam ada, HP harat. Nah, HP ulun kada bagus pang. Iih. HP harat, kendaraan harat. Bayangkan kapak nah halus ja 40 hari. Nah, melajari kita basyukur aja apa nang kita bisi. Nyatanya dulu di akhirat kada banyak pertanggungjawaban kita nih di akhirat kena. Nah, basyukur aja kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-imanu qaidul fatki, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.